Ntawm no xov tooj cua xa suab hluas Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Noj qab nyob zoo tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, tos txais nej sawv daws rov qab los mus koom mloog rau hauv peb ntu xov tooj cua hais xov xwm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Los sib ntsib nyob rau hnub no kuj ncaj rau hnub vas phab has hnub tim 13 lub 11 hlis xyoo 2025, thiab kuj ho txwm rau lub 12 hlis nqi 8 nyob rau hnub no lawm. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws kuj pom tau tias lub sij hawm lub caij lub nyoog mus ceev tas zaj tas zog, yog li ntawd ib sij tag ib hlis ib sij tag ib xyoo, peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav ua yam twg los yuav tau sib cog mob siab rau siab ntso ua kom tiav mus raws li lub caij lub nyoog. Niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws, nyob rau lub sij hawm no kuj yog tab tom sam sim qhib rooj ncauj lug xab maim xa mas zaum thib 10 phaum thib 9 sawv, yog thawj thawj as thiv. Yog tus twg ho muaj kev nyuaj siab khuam siab li cas los ho sib cog sau ntaub sau ntawv tuaj mus rau xab phas heev xam kom lawv ho sib cog tawm tswv yim hais daws pab rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, hnub no peb yuav muaj xov xwm tseem ceeb nyob rau teb chaws coj los tshaj tawm pub rau nej sawv daws tau mloog, peb sib cog los mus mloog xov xwm ua ke. Tuam thawj teb chaws tos txais lwm pwm tsav ntawm teb chaws sim neej ntxim siab Viaj Nam. Nyob rau hnub tim 12 lub 11 hlis xyoo 2025 no nyob rau chav hais kam peem txwm nrab phav, yawg Thoom Lus Xim Xu Lis, les kham thib kam loj qhab nab npau lib ham ngam peem txwm nrab phav zej tsoom pa ti vaj Laus, tuam thawj teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom Laus, tau tos txais yawg Hu Dwv Fwm, kam mab kam peem txwm nrab phav lwm thawj pwm tsav ntawm teb chaws sim neej ntxim siab Viaj Nam, nco sij hawm tuaj ncig xyuas thiab ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom Laus, uas yog suav tab txij li hnub tim 12 txog rau hnub tim 13 lub 11 hlis xyoo 2025 no. Nyob rau no, yawg tuam thawj teb chaws Thoom Lus Xim Xu Lis kuj tau phiaj yeej lus txais tos yam so siab so thiab ntaus nqi siab txog rau kev tuaj ncig xyuas thiab tuaj ua lub luag hauj lwm nyob rau zaum no, yog ib txoj hauj lwm tseem ceeb hais ntsi ntsees txog rau khoom kas kev koom tes los ntawm ob lub teb chaws, thiab hais txog rau kev npaj rau kev yuav tuaj ncig xyuas peb teb chaws Laus ntawm yawg Tus Lwm, les kham thib kam loj qhab nab npau lib ham ngam peem txwm nrab phav kom mus niv Viaj Nam, uas yuav tuaj koom rau kev nkaum paj nkaum nruas hnub vas xaj ntawm peb teb chaws Laus tig los puv yeej 50 xyoo, thiab kev tuaj sib ntsib hais txog kev ua lub luag hauj lwm los ntawm ob pawg kum kam moos Laus Viaj Nam, hais txog rau kev npaj rau rooj ncauj lug zaum thib 48 ntawm qhab nab kam tsam coj kev koom tes Laus Viaj Nam uas yuav tsa sawv nyob rau hauv teb chaws Laus qab xyoo 2025, thiab kuj ho yog muaj feem xyuam hais txog rau tsim txoj kev sib fim sib raug zoo kev koom tes los ntawm ob phav ob lab Laus Viaj Nam, txhawm rau ua li cas kom txoj kev sib hlub sib pab nyob ruaj nreb tshaj qhov qub mus ntxiv tom ntej. Nyob rau no, yawg Thoom Lus Xim Xu Lis, les kham thib kam loj tuam thawj teb chaws hauv peb teb chaws Laus los kuj tseem tau nug xov nug moo nraim txog rau yawg les kham thib kam loj Tus Lwm thiab yawg Lwm Kws tuam thawj teb chaws nrog rau tsoom kam tsam coj qib siab pag lag ntawm teb chaws Viaj Nam. Ua ke ntawd kuj tau phiaj yeeg kev ntshaum siab txog rau txheej xwm nthwv cua daj cua dub tsis ua rau muaj dej nyab nyob rau ntawm teb chaws Viaj Nam nyob rau ncua sij hawm dhau los thiab. Tag ntawd lawm, yawg lwm thawj pwm tsav ntawm teb chaws Viaj Nam los kuj tau phiaj yeeg txog rau kev txais tos yam so siab so los ntawm yawg tuam thawj teb chaws hauv teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom Laus uas tseem tau qhib siab hlo txais tos mus rau qhov zoo, thiab kuj tau qhia txog rau kev tuaj ncig xyuas teb chaws Laus thiab tuaj ua lub luag hauj lwm nyob rau zaum no hauv teb chaws Laus tau paub ntseeg tias txoj kev sib hlub sib pab, kev sib raug zoo, kev thooj siab koom ntsws ntawm ob lub teb chaws yuav muaj kev ruaj li nreb khov li kho mus txhiab txhis lawm yav tom ntej. 5 xyoos dhau los tuaj yeej rhuav tshem tej plaub ntug hais txog rau yeeb tshuaj tau txog li ntawm 21,000 tawm rooj. Ncua sij hawm 5 lub xyoos dhau los suav tab txij li hauv xyoo 2021 txog 2025, tseem fwv kuj tau mob siab rau kev ua lub luag hauj lwm hais txog rau kev tuav tswj thiab coj pug tiv thaiv txog rau lub luag hauj lwm hais daws txheej xwm yeeb tshuaj. Tshwj xeeb yog tuav tswj thiab tiv thaiv tej yeeb tshuaj uas yuav nkag los thoob plaws rau hauv peb teb chaws tuaj yeem hais daws tau mus lawm yog 21,000 tawm rooj plaub uas cov plaub ntug hais txog rau yeeb tshuaj. Nyob rau no yawg Phoo Ej Vib Lais Lab Kham Foom, lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav pov hwm kev hnyav xeeb kuj tau tshaj xwm hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm mus raws li Vaj Lab Heej Xaj hais txog kev hais daws txheej xwm yeeb tshuaj nyob rau ncua sij hawm 5 lub xyoos hauv xyoo 2021 txog 2025, thiab tso phij xwm kev hais daws tej hauj lwm li no mus lawm yav tom ntej. Yawg kuj tau hais nyob rau hauv rooj yog lus xab mais xa mas zaum thib 10 ntawm xab phais Heej Xaj uas yog hais nyob rau hnub tim 12 lub 11 hlis xyoo 2025. Yawg tau hais tias kev ua lub luag hauj lwm coj pug coj qhia thiab tiv thaiv hais daws txog rau txheej xwm yeeb tshuaj, tshwj xeeb mas yog tuav tswj thiab tiv thaiv tej yeeb tshuaj, hais daws txhua txoj ncauj ke txhawm rau tsis pub kom muaj yeeb tshuaj tau ua tiav mus rau qhov zoo tau ntau, thiab kuj tau phiaj yeeg pom txog rau ntawm tus leb tej plaub ntug hais daws tab txij li thaum lub 7 hli hauv xyoo 2021 los txog rau hauv lub 10 hli xyoo 2025, thoob hauv teb chaws kuj tuaj yeem rhuav tshem tej teeb meem hais txog rau yeeb tshuaj tau txog li ntawm 21,000 tawm rooj, ntes tau leej neeg yog 31,289 leej, poj niam yog 3,254 leeg, neeg txawv teb chaws yog 938 leej, poj niam uas yog neeg txawv teb chaws yog 85 leej, khuav tau yeeb dawb yog 1,852 kis lus kas las, tshuaj vwm los yog yam npab tau txog li ntawm 69,261 kis lus kas las, yeeb dub yog 574 kis lus kas las, tshuaj aib yog 17,386 kis lus kas las, kas xav yog 27,626 kis lus kas las, cocaine yog 4 kis lus kas las, yas is yog 16,519 ntsiav nrog rau 92 kis lus kas las. Cov peb hmoov xyaw nrog yeeb tshuaj tau txog li ntawm 1,348 kis lus kas las, caffeine yog 168 kis lus kas las, xas khes mis yog 10 kis lus kas las, thiab tseem muaj txog rau tej dej uas yuav coj los tov los yog tej nab quv yuav coj los tov rau kev ua tej yeeb tshuaj no ntau kis lus kas las thiab. Ua ke no kuj tseem khuav tau tsheb loj yog 649 lub, tsheb cav yog 3,377 lub, nkoj yog tsib lub. Ua ke nyob rau no kuj tseem tau muaj kev nqis mus ntsuam xyuas hais txog rau kev cog yeeb tab txij li hauv xyoo 2021 txog 2025, nyob rau cuaj lub xeev yav qaum teb, tshuaj xyuas pom kev cog yeeb txog li ntawm 5,656 tawm hej taj, tuaj yeem rhuav tshem mus lawm yog 2,000 tawm hej taj. Ua ke nyob rau no kuj tau tawm ntawv pom zoo rau npaum li xav hais txog rau khoo kas cog txhia laj txhia xwm los mus hloov pauv tej kev cog yaj yeeb no nyob rau hauv xya lub xeev muaj tag nrho yog 59 lub npaum li xav. Nyob rau no kuj yog hais ntseeg ntseeg txog rau kev txhawb tshoom thiab hais txog kev txhim kho qauv tes zoo, kev nrhiav hauj lwm ua kom nyob ruaj chaw rau niam txiv zej tsooj tau txog li ntawm 39 lub nroog thiab hauv 1,448 lub zos. Niam txiv zej tsoom tau txais txiaj ntsig mus lawm yog 58,673 yim neeg. Los mus rau cov moos cov zos thiab cov yim neeg uas niam txiv zej tsoom sawv daws txiav txim siab tsis cog yeeb los mus cog txhia laj txhia xwm tu tsiaj tu txhu los mus hloov pauv rau kev cog yeeb no, ua rau lawv lub neej suav hnub zoo zuj zus tuaj. Lub zog pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb Sim Xuam Xab Nam tos txais Vam Xaj hnub tim 2 lub 12 hlis puv yeeg 50 xyoos. Ntawv luam teb chaws los tau sau tias, Koom Txoos Sim Xuam Xab Nam nkaum paj nkaus nruas tos txais hnub Vam Xaj puv yeeg 50 xyoo ntawm lub zog pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb zaum thib peb tau tsa sawv nyob rau hnub tim 12 lub 11 hlis xyoo 2025, tuaj koom muaj yawg Npus Nthoos Ci Mab Nis, lwm tuam thawj teb chaws, tus ua lub luag hauj lwm txum nyob rau qhab nab le qha thib kas peev xwm nrab phaj, yawg Phum Ej Cas Xab Mom Cas Nyab Laj, lwm thawj pwm tsav, tus muaj kev cob qhia lub luag hauj lwm pov hwm teb chaws pov hwm kev nyab xeeb qib peev xwm nrab, muaj tsoom pwm tsav lwm pwm tsav thiab cov uas muaj feem xyuam tuaj koom. Txhawm rau kom kev teeb tsa lub luag hauj lwm npaj rau fab ntsiab lug, tej pab pawg tuaj koom, tej cuab yeej, lub caij nyoog ntawm kev teeb tsa xuas xab nam, kev nkaus paj nkaus nruas hnub xab tham pa nas teb chaws Laus puv yeeg 50 xyoo, muaj ntsiab lug tseem ceeb. Pawg xes nas thib kas tub peeb zeej, sawv cev qhab nab coj qhia, pawg xuas xab nam sib koom nrog rau txhia oo kas hwm tsav, hwm tsav pov hwm kev nyab xeeb, pab pawg lub zog luam thiab lub zog nyob rau cheeb tsam, sib cog tso phiaj xwm kam kev teeb tsa phiaj xwm sim xuas xab nam hnub xab tham pa nas teb chaws Laus puv yeeg 50 xyoo zaum thib peb. Txhawm yuav los nco txog hnub tseem ceeb ntawm teb chaws, yuav los phiaj yeeg qhia txog rau kev tsim teb kho chaw nyob rau ncua sij hawm 50 lub xyoo tag dhau los rau tsoom qhua hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tau pom, thiab kuj yog muab lub sij hawm no los sib koom rau kev sib hlub sib pab ntawm niam txiv pej xeem Laus txhua haiv neeg nyob rau thoob hauv teb chaws, uas yog nyob rau qab kev coj pug ntawm phav pab xa xum pab tib paj Laus, kom tau mus raws li lub hom phiaj uas tau teev tseg. Roob ncauj lug xab maim xa mas zaum thib 10 ntawm xab phas heej xa phau thib 9 hnub thib plaub, hnub tim 13 lub 11 hlis xyoo 2025 no, yog hnub thib plaub ntawm kam leg roob ncauj lug xab maim xa mas zaum thib 10 ntawm xab phas heej xa phau thib 9, uas yog kev ua thawj ntawm yawg Xais Xoom Phom Phu Vim Ham thawj xab phas heej xa. Nyob rau hnub no tsoom xab mas xis xab phas txhia cheeb tsam xaiv tsa tau mloog kev tuaj tshaj xwm qhia txog rau kam teeb tsa leg ua phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej thiab phiaj xwm nyiaj hauv lav nyob rau txhia hwm tsav oo kas los ntawm yawg Xas Tib Phaj Phu Vim Ham pwm tsav hauv hwm tsav nyiaj txiag, txhawm rau kom tsoom xab mas xis xab phas sib cog tawm tswv yim tawm lus pom rau kam teeb tsa leg ua phiaj xwm txhim kho xej thab kiv sim neej thiab phiaj xwm nyiaj hauv lav raug raws kab ke uas tau kab tseg thiab muaj txiaj ntsig zoo. Li ntawd nyob rau sij hawm leg roob ncauj lug hnub no, hlob Neeb Xis Das Npliaj Lwb Muas, xab mas xis xab phas cheeb tsam xaiv tsa thib 5 xeev Npoj Kaub, tau los tham txog kev sib sab laj ntawm roob ncauj lug hnub no rau peb tub tshuaj xo tias. Kuv yog phav nej Neeb Xis Das Npliaj Lwb Muas, xab mas xis xab phas heej xa, pab tsam thaj tsam xaiv tsa thib 5 xeev Npoj Kaub. Ces lub sij hawm kws muaj ncauj lug tseem ceeb ntawm no kuv tau tuaj koom rau lub roob ncauj lug xab maim xab mas zaum thib 10, khoom xab phas heej xa thib 9 ntawm no ces peb tau noog kam lais ngas hauv yawg hlob nab nyob lab thaj mus tis heej xu pos pos Laus ces nyob zaum ntawm no ces kuv muaj ntau lub ncauj lug tseem ceeb yog tau hais txog npa ham xam khas phwb tham hauv peb teb chaws. Nyob ntawm no npa ham thib ib tes hais txog kas cav taab pab tij npab phem pab thas nas xib tib kib xam khum heej saj, theb phem nws tas, theb phem nkub npa mas heej lab xyoo 2021 txog 2025, theb phem nkub npa mas xyoo 2026 txog 2030. Qhov no yog npa ham thib ib nyob rau hauv lub ncauj lug tseem ceeb ntawm no. Ces nyob ntawm no ces lub sij hawm tseem ceeb no ces yawg nab nyob tau nyob txog kam qhab nyam tua thas lab xib tib kib, xib tib kib, xyoo tsib xyoo dhau los ces qhab nyam tua los 5.8 percent. Qhov no yog npa ham phwb tham thib ib kws peb ua tau los tom qab los thiaj kuaj rau 11.7 percent. Qhov thib ob ces phem nkub npa mas heej lab tsib xyoo dhau los ces tau keb lais hab kws phem yog 18.865 percent khoom GDP. Qhov kws phom nteej thiab phom ngas thwm zoo tshaj kws ua tau tom qab no mas thwm vas kas qha lug nkub npa mas thwm vas lub loo no, lub npa mas lub loo. Qhov no yog npa ham thib ib thiab peb ua tau. Nyob ntawm no ces yawg hlob tau nyob hais txog npa ham lab nkub npa mas no, nkub npa mas heej lab ces tom qab no pab tij npab tau yog 251.918 twb, ces thaum lawm 140 percent khoom phem kas tsib xyoo, lawm pab thaum 18 percent cuj 65 percent khoom GDP. Qhov no yog npa ham ib. Ces nyob ntawm no ces hais txog nyiaj kws phem kws cov nyiaj txiag kws lawv tias tau 9.508 twb kib no. Qhov no yog งบประมาณรายรับ nyob rau tsib xyoos dhau los. Ho hais txog งบประมาณรายจ่าย tau tsib xyoos dhau los ces lawv pab ti pab tag nrho tias yog 233.515.2 twb kib, ces thaum yog 123% ของแผนการ tsib xyoos, thiab thaum 17.27% ของ GDP. Qhov no yog ib qho ปัญหาเรื่องรายจ่าย. Ho ib qho thiab hais txog kom ชำระหนี้สิน hais tias yog theem nuj theem nqi xyoo 2021 txog 2025 no mas nyob ntawm no mas สามารถแก้ไขหนี้สิน tag nrho yog 18 phav twb kib no. Ces nam xais cov nyiaj txiag kws kwj pheej kws no yog 800 twb nyob rau huab 50% xyoo 2024 dhau los ntawm no, no yog cov nyiaj txiag nyob rau qhab ศูนย์กลาง. Ho ib qho thiab hais txog อัตราเงินเฟ้อ ลดลง no, hais txog nyiaj txiag ลดลง nyob rau 2022 ces อัตรา 22.96%. Tab sis nyob rau txog xyoo 2025 lawm no tias xab lias 10 lub hlis dhau los na, ces nyob rau 4% kom thwv vaj zoo li. Ntawm no ces ข้อเสนอ hauv รัฐบาล เสนอ muaj peb qhov no, peb lub ntsiab lus tseem ceeb los hauv qab no. Qhov thib ib ces รัฐบาล ปรับปรุงดัชนีเงินเดือน nyiaj hli no, nyiaj นโยบาย thiab nyiaj อุดหนุน rau พนักงานรัฐกร ทหาร ตำรวจ cov kws qhia ntawv thiab พนักงานบำนาญ kom cov เริ่มต้นปฏิบัติ 1 hlis ntuj xyoo 2026 no เป็นต้นไป. Qhov no yog ib qho zoo tshaj ib qho tseem yog แผนการ hauv nom tswv no รัฐบาล tsoom hlob lawv tau muaj lub phiaj xwm hais tias yuav เพิ่ม nyiaj hli rau cov พนักงาน li kuv tham li puas tab li lawm. Qhov no ib qho zoo rau sawv daws thiab muaj kev cia siab lawm. Qhov no yog ปัญหา ib qho. ปัญหา thib ob ces piv tias ntawm no lawv เสนอพิจารณาอนุมัติการรัฐแก้งบประมาณ xyoo 2025 no rau kom สภา no พิจารณา hab hoo es kom nws รัฐแก้ cov nyiaj kws no. Ho เสนอ qhov thib peb ces เสนอ muab peb ntawm cuaj ตัวเลขคาดหมาย ของ lub luag hauj lwm nyiaj txiag rau เข้ามติสภาแห่งชาติ hab hoo แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ thiab แผนงบประมาณแห่งรัฐ thiab แผนเงินตรา xyoo 2026 no. Tseem fwv yuav sib cog hais daws ntau txheej xwm hais txog rau phab kev nyuab ntawm xej thab kiv nyiaj txiag. Yawg Xab Lees Xais Kus Mab Xis Lwm thawj pwm tsav kuj tau tshaj xwm nyob rau sij hawm kev ua lub luag hauj lwm Vaj Lab Heej Xab hais txog rau kev hais daws txog rau txheej xwm kev nyuab ntawm phab xej thab kiv nyiaj txiag nyob rau ncua sij hawm tsib lub xyoos hauv xyoo 2021 txog 2025, thiab tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm mus lawm yav tom ntej. Yawg kuj tau tham tau hais nyob rau hauv rooj yug lus xab maim xam mas zaum thib 10 ntawm xab phas Heej Xab, uas yog yawg tau hais tias hais txog rau kev hais daws txheej xwm kev nyuab ntawm phab xej thab kiv nyiaj txiag, nws yog ib txoj hauj lwm npuj li maj xis ntawm tseem fwv yuav tau sib cog hais daws thiab nthuav txav, txhawm rau hais ntsis ntsees rau kev tsim kev ruaj khov txog rau phab xej thab kiv nyob rau hauv peb teb chaws Laus kom ntau tuaj nyob rau ncua sij hawm hauv xyoo 2026 txog rau xyoo 2030, hais ntsis ntsees txog rau kev tshawb fawb thiab tsim ntsiab lus txog rau tej kev ua lub luag hauj lwm tsuj xum ntawm Vaj Lab Heej Xab nyob rau ncua sij hawm hauv xyoo 2021 txog 2025 kom muaj ntsiab lus thiab tau maj tab tham. Hais txog kev ua lub luag hauj lwm phiaj xwm kev txhim kho xej thab kiv sim neej nyob rau hauv xyoo 2026 txog rau xyoo 2030 hauv tsib lub xyoos, phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm mus nrog nraim rau kev nthuav txav mab tib plaub ntawm koom kam moos peem txwm nrab pham hais txog rau kev txhim xej thab kiv es ka laj, kev ua tswv cuab thiab sib cog tshawb fawb teev yuav lub hom phiaj kev ua lub luag hauj lwm mus raws li Vaj Lab Heej Xab uas yog tom ntej no yuav tau txhawb tshooj txog rau npoj ntws ntawm phab xej thab kiv kom muaj kev nthuav txav txog li ntawm 5 txog rau 6% nyob rau hauv ib xyoos. Uas yog nyob rau no yuav muab kev txhim kho xws li ib, feem lub zog hluav taws xob, ob, feem kev cog txhia laj txhia xwm, peb hais txog rau feem kev pum teej ub xab hab kas thiab kev txhim kho hej thaj, plaub hais txog rau feem kev ntoj ncig, tsib hais txog rau phab kev xa khoom mus los, rau hais txog rau feem ub xab hab kas pum teej, kev txhim kho phwb tham khoom laj mus ua ke nrog nraim rau phab nroj tsuag xyoob ntoo, thiab Feem thib xya yog feem kawg hais txog rau phab technology khob hmus xov xwm. Ua ke no los yuav tau muab kev txhawb tshoom hais txog rau kev cog txhia dab txhia xwm nyob rau hauv yus teb chaws txhawm rau kev yuav sab nraud nkag los, thiab nyob rau no yuav muab kev txhawb tshoom txog rau kev xa khoom txhia dab txhia xwm tawm. No nws yog ib yam uas yuav tsim kev ruaj khov txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm tshwj xeeb mas yog phab kev cog txhia dab txhia xwm, phab zaub mov noj, nrog rau lwm lwm yam los yuav tau muab kev sib cog hais daws thiab. Nrog rau no hais txog rau phab ntawm kev nqis peev rau kev cog txhia dab txhia xwm hauv teb chaws kom txaus thiab kom tsawg ntawm kev yuav tej noob qoob noob loo sab nraud nkag los rau hauv yus teb chaws. Yog li ntawd nyob rau hauv xyoo 2026 txog rau xyoo 2030 no tseem fwv yuav sib cog hais daws kev ua lub luag hauj lwm mus kom tau zoo. Nyob rau no yawg Xab Lees Xais Kuv Muab Xis kuj tseem tau hais ntxiv hais tias mus nrog nraim rau qhov no los kuj yuav tau tsim kev ruaj khov txog rau phab nyiaj txiag, hais ntsi ntsees txog rau kev hloov kho nib tib kas thiab kum kais ntawm kev tus tswj ntawm phab nyiaj txiag kom txaus thiab kom muaj txiaj ntsig, nrog rau tus paj ntsig los kom qis thiab kom haum txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm. Dhau no lawm los yuav tau tsim kev ruaj khov txog rau kev tus tswj txog rau nyiaj txawv teb chaws, yuav tau ntxiv kev koom tes txog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm kev tus tswj kom tau mab tab tham, hais txog rau lab npoo ntawm kev txhim kho txhab nyiaj txiag kom tau khun phaj, nrog rau kev tus tswj lwm lwm yam ntxiv kom tau raws li lub hom phiaj uas tau kab tseg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov thiab tshua, los txog no lub sij hawm los kuj tau tag mus lawm thiab. Yog li kuv Maiv Yias Xyooj, Tsawb Lauj thiab Tsu Lauj peb tug nyeem xov xwm hais los tso tseg li no xwb. Foom lus zoo rau cov mloog kom ntsib kev noj qab nyob zoo, txoj sij hawm peb mam rov sib ntsib dua.